Bakın ben size İstanbul'da bana anlatılan bir vakayı bahsedeyim abi. 2 tane Müslüman arkadaş birini karşısına alıyorlar. İnançsız birisini başlıyorlar anlatmaya Yunus. Allah var, peygamber, dinsiz birini anlatıyor. Hikaye anlatıyorsunuz siz demiş. Sizin dininiz hak olsa siz yaşardınız demiş. Bizimkiler anlatıyor da namaz yok. Gerçekten inanan bir insanın namaz kılmama ihtimali var mı? İçinde, samimi niyetinde. Sıfır değil mi abi? Bak, bir kafire Allah rezil ettiriyor. Hikaye anlatıyorsunuz siz. Sizin dininiz hak olsaydı yaşardınız diyor Burak abi. Bir kafirin eliyle. Gerçekten inandığı Allah'ı tanımadığından dolayı, ahiret gününü delilleriyle bilmediğinden dolayı bir kafir çevirse dese ki ya sen Müslümansın Furkan, anlat bakalım şu inandığın Allah'ı. Sonsuz kelimesini kullanmadan bir arkadaşınla hasbihal ettiğin gibi anlatabilecek misin acaba? Seydi abi çok vahim bir durum. Bak yalnız ben günlük yaptığım konuşmaları naklediyorum size. Yani neden alamıyorum o dönütleri? Burası çok acı. Bir insanın içi okunabilir mi Turgay abi? Kısmen okunur. Nasıl? Sen benim evime geldin, bilgisayarı açtın, Bugatti araba resmi bilgisayarda. Telefonu açtın, Lamborghini. Odaya girdin, BMW. Sen Mehmet arabayı seviyor der misin demez misin? Der değil mi? Demek ki dışarıdaki davranışlar insanın içini okutturuyor mu? Okutturuyor. Oturuyorsun biriyle masaya, yemek yiyorsun, çay içiyorsun. Yatıyorsun çelik, kalkıyorsun beton. Oturuyorsun çelik, kalkıyorsun araba. Bir gün değil, 2 gün değil. Soruyorum, insanın esas sevdiği ve iman ettiği şey diline yansır mı yansımaz mı? Ve soruyorum, dilden Allah çıkmıyorsa iman edilen beton ve demirler nedir acaba? Durum çok vahim. Ve meselenin özü nasıl bir Allah'a iman ettiğimizi bilmemekten geliyor abi. Bak çok vahim bir durum. Ve bütün yaralar devamında açılıyor. Mesela Ömer, gelecekten korkuyor musun delikanlı gibi? Korkuyor musun? İstikbal endişen, çocuktan, şu olur, iflas ederim, batarım. Bir mümin gelecekten korkuyorsa Allah'a itikadinde problem vardır abicim. Kadere iman eden kederden emin olur zira. Demek ki bizim bütün yaralarımızın ana problemi şu: nasıl bir Allah'a iman ettiğimizi bilmiyoruz. Diyorum ki mesele açılsın, konu açılsın diye. Yahu tevhidden bir konu açalım. Ne demek de abi la ilahe illallah? Nereden bileyim? Müftü bilir diyor. Biz nasıl bir Allah'a inandığımızı bilmezsek Taner abi, otururuz bir meclise, asr-ı saadeti, sahabeyi anlatırlar. Onlar anlatır, biz ağlarız. Onlar anlatır, biz ağlarız. Hiç de bir işe yaramaz amel ve aksiyona dökülmedikten sonra. Bakın benim bunlar günlük hayatta yaşadığım olaylar. Biz burayı ilk açmayı Allah nasip ettiğinde Turgay abi 4 ay buradaki inşaat tamamen durdu. Çünkü elimizdekini boşalttık, daha sonra durdu. Biliyorsunuz bizlerin en sevdiği huylardan biri telefon açıp kardeşim şöyle bir olaya sana yardım edeceğim deyip söz verip sözü tutmamaktır. Biz çok severiz bu huyu. Bir arkadaş, bir abi de beni aradı o inşaat günlerinde. Tabi burası abi halı bile yok, berbat durumda. Böyle işte telefonda yardım edeceğiz şöyle böyle falan. Ben de günü geldi aradım. Sonuçta biz burayı Allah rızası için yapıyoruz. O da Allah rızası için yapacağım dedi. Aradım. Abi selamünaleyküm aleykümselam. Tabii ilk 4'üne bakmıyor. Bu 5. arayış. Abi işte hoştur beştir. Şöyle bir olay vardı. Kardeşim dedi neredesiniz? Dershanedeyiz abi dedim. Ne yapıyorsunuz dedi. Duvar kırıyoruz, moloz kırıyoruz. Molozu tencereyle taşıdık yani. O kadar paramız azdı ki küreye para vermeyelim dedik o an. Kardeşim dedi sizi tebrik ediyorum. Niye abi hayırdır? Üstadın talebesi Zübeyir Gündüzalp her gece medresenin tuvaletini yıkarmış. Abi sen neredesin? Ben de yaylada semaverde çay içiyorum, şimdi müsait değilim. Çizgi film olmadı mı Turgay abi? Bak sana bir vaka anlatayım. Cennete gidenler cehenneme gidenleri yolda görür. Ve cehenneme gidenlere der ki yahu bu bildiklerimizi bize siz öğrettiniz. Siz niye cehenneme gidiyorsunuz da biz cennete gidiyoruz? Biz size öğrettiklerimizle amel etmedik. Ondan cehenneme gidiyoruz derler. Tamer abi, Allah'ı tanımadıktan sonra nasıl temeli atılmamış bir binanın karton piyerini yapmak saçmadır. Allah'ı tanımadıktan sonra onu seviyorum demek de yalandır. Tanımadan nasıl seveceksin? Başını kaldır. Kendini tanıttırmak isteyen, faal,
Yani devamlı iş yapan ve kudretli bir zatın şu harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuyorlar. Bir müdebbir hakim tarafından bütün bunlar istihdam olunuyorlar. Abiler, bir bina düşünün, binayı yapan benim Turgay abi ama beni hiç görmedin. Binaya bir giriyorsun Turgay abi, duvarındaki renkler enfes. Bu binayı yapan adam çok iyi boyadan anlıyor der misin demez misin? Dersin değil mi? İçine bir girdin, elektrik tesisatı, ışıkları her biri muazzam döşenmiş. Binayı yapan adam elektriği çok iyi biliyor der misin? Dersin. Mutfağa girdin, orayı da dizmişim Ali abi, yemekleri, içecekleri, şunlar bunlar. İçeri girdiğinde yahu bu binayı yapan adam kimse rızık meselesinden çok iyi anlıyor der misin demez misin? Binanın katına, görünüşüne bakar bakmaz o adamın özelliklerini anlarsın değil mi? Peki o adamı tanımak için görmeye gerek var mı? Allah'ı tanımak için de görmeye gerek yok. Bizler onun kainattaki icraatlerine bakmakla mükellefiz. Bak abi, bir deniz yılanı Atlas Okyanusu'nda doğuyor. Daha sonra abi oradan Avrupa Amerika'ya geçiyor. Takriben 6000 kilometre. Burada doğuruyor abi. Doğurduktan sonra evine geri dönüyor. Yumurtluyor. Yumurtalar çıkıyor yumurtadan. 6000 kilometrelik yolda annelerinin evlerini yani Atlas Okyanusu'nu geri buluyorlar. Sen hiç kardeşim camiye bırakılan bir bebeğin evini bulduğunu gördün mü? Bu deniz yılanının yavruları bizden daha mı zeki? Bizim gibi şuurlu bir varlığın yapamadığı işi yapıyorlar. Yoksa ona bu işi yaptıran zat işte benim faaliyetlerime bak mı demek istiyor. Bir deniz kırlangıcı düşün. Turgay abi 25.000 kilometre güzergah bozmadan göç ediyor. 25.000. Türkiye'yi turlarsın kaç defa? 25.000 kilometre. Desem ki Mahsun sana şuradan Antep'e git ama tabelaya bakmayacaksın. GPS kullanmayacaksın. Yoldaki Hacı Mahmut dayıya sormayacaksın. Papağan Yenigine'den çıkarsın birader. Çıkamam Mahsun. Peki bir kırlangıç nasıl oluyor da insan gibi zeki bir mahlukatın yapamadığı işi yapabiliyor Gökhan? Demek perde arkasında ona bu işi yaptıran bir zat var ve amacı kendini tanıttırmak. Bak abi, bal arılarının kovanına sürekli eşek arıları saldırıyor abi. Bal arıları kovanda eşek arılarının içeriye tamamen girmesini bekliyorlar. Ve onlar girene kadar birkaç tanesini feda ediyorlar. İçeri girdikten sonra kanatlarını aynı anda çırpmaya başlayıp 43 derecelik ısıya ulaşıyorlar. 44 olsa kendileri yanacak. 42'de eşek arısı yanıyor. 43 derece geçtiği anda kanatları yukarı kaldırıp bu sefer pervane gibi içeriği soğutuyorlar. Aklı olmayan, şuuru olmayan, irade ve kudreti olmayan bir bal arısı böyle muazzam bir matematiği nasıl olur da biliyor? Sana dikenle iğne verdiği, zehir verdiği yerden beni nereden tanıyıp da evime ve soframa bal veriyor? Ben bir matematik öğretmeniyim, elimle çizemezken bir bal arısı kovanı yapabilmek için kusursuz altıgeni her defasında milimetresi şaşmadan nasıl yapıyor? Demek perde arkasında kendisini tanıttırmak isteyen bir zat var. Ve hep konuşma şöyle sonlanıyor. Kardeşim, bir Allah'a inanıyor musun? Evet abi. Neden yok gibi yaşıyorsun? Allah rızası için El Fatiha.